Bonjour. Ça va? Sorry. I joke with you, sorry. Okay. It's a water. I know, it's a... Pardon? Ouais, tu mets un peu de bouillon. Ah, désolé. Je vous ai mouillé? Bah, ça me dégoûte un peu, quoi. Ah, c'est le rhume. Ouais, bah, les faire voudrer malade. Moi, je suis pas malade, hein. C'est le rhume des chaleurs. Ouais, bah, attention quand même. Ah, désolé.